chwng horo ani office paimani yagulo thik 11ta theke 11:15 amo hai jorao ang to office daily yakaro. Aboni pore chwraini bithi tai khata kwcharjakmani abo paiyakoi khai office ni mane nogo thangmani advisor o thik kaisa eko Doctor Gautam Debbarma bini chamber ni bwskango advisor tongmani. Aro phai sok pai kheno aro bachaui esaswk chuwak nwng tonglaijak borok rok chwngno sikiri sokro khainai bathagwi. Khe chwng kharwi thang mankha mo. Kintu chwng aro local se iko bo bai khe ringya bwla ani ukulok kajak khe bo aro se local aro se nok hwnkhe ba hwnkhe ba dada norno chwng wngko oroni se tam bo hai hinwi swngkha hwnkhe borok aphuru khe iko refuse phaikha hwnkhe phaikha hwnkhe no tamo wngkha iko chwng saka naidi kwchang kwchang gra di relax hwnkhe aphuru khe no tei khoroksa phaikha gari bai bong dol no tei khoroksa phaikha hwnkhe no tamo wngkha. Bo phainai, tamung lai, tamung lai khe borok chwngno yakni thangnaima se, kasui, hai khe sikiri sokrok tongkha. Hwnkhe aphuru khe bong borlang map sano hwnwi se hwn tongkha. Kintu o map sano hwnkhe nwng chwngno ta sadi, o je wngnai rokno se phwrwng di hwnwi sai tongma jorano chwngno phai buj phaikha, a je tei khoroknwi o puila hoi hai tongnai rok. Hwnkha hwnkhe buja thangkha khe ani eko blazer chumjak, blazer o mobile kainwi tongo, office ni chabi tongo, tei ani je bike tongo, bike no khiklai swbaikha, ano kwtham kwtham khiklai bukha, hwnkhe ani bokhorok robon kha, hwnkhe yakung dukhu mankha, hwnkhe ani o manwi rok bang khibi ma kharkha ang, ani blazer, mobile kainwi, bo bai part alada wng thangkha do, bo khe bini nok bwkhago side o wng thangkha, ang khe yang khiklai bujak tongkha, hwnkhe no bujak hwnkhe to aro tai tongwi ang kwtham kwtham bai deranai hwnkhe ang kharkha, yang advisor chomni twi kharwi, bini yang nok bwkha thangnaima bo aro bini doga o se brap brap wngwi tonglaikha. Hingkhe ang o kharphano twrwk twrwk khe ta, karon borok ni bwswk ang referee phano mano, haikhe tep tep khe kharwi ma thangkha. Aboni pore guriwi horo taisa borok twi kisu borokni help nawi ma phaikha. Kintu a phaiphuru hwnkha hwnkhe nukha ani a manwi rok kwrwi kha ta. Hingkhe bike le kaisa berajak mankha. Ani bike kintu chabi maliya. Bike chabi, office chabi, mobile, hingkhe ani wngkha helmet, oborok kunu phano maliya ta. Hingkhe chwng aboni bagwino tini oro aisuk jorao no borok khoroksano romkha kintu police bo. A chwng aphuru tongphuru no ta. Hingkhe tini khe chwng case ma rwphaikha, chini media okra rok phaikha. Karon omo hai khe tomo chama bujakmani, amo chwng khoroksa news reporter mwkhang sijak tongwi sudu se, omo se bujak ang helmet khuluk laga saka, naidi ang media se, norok tamni amo hai wngkha hinwi. Kintu aphuru jorao borok bo tam video khaio, ei khaio, norok tam khaiman, hairok ta. Hingkhe chwng to abo hai bulainani rok kunu ichha kwrwi. Hingkhe ang ma kharkha, khari ang kha khe ang thwswikha mo, aswk obostha ta. Tini case rwkha Pochim thana o. Acha, aro norokni je rang mari 18,000 je kwma hwnwi samani, abo bo da kwma kha soi soi da? Ani a bag o toni jaga borok bag rok ni bai kha ta. Acha. Mobile o maliya to. Aboni pore bobo alada khe swkagwi bujak kha, abo bo sasto. Nwng khe boro jaga bujak kha? Ang khe chwng eklogi nongkhor kha do. Bike ni ongkhor mani pore. Chwng norok tama tin dara dara hinwi. Mane amo hai tang lai di, norok chuwak nwngjak. Chwng kubuni samungo mane dara no murani thangmani je dara noro phaimani karon hwnkhe bo cheraini bithi rok pai tukha, pai tuya kheno bo phaimani karon hwnkhe to o rang twlangnani phaio hwnkhe ang niji bazar khaina thangphuru no prai 10,000 rang ang ATM ni kari thangkha, Jackson nini Bandhan ATM bo kari tuya khani bo phaikha bini jorani news poribai 9ta 9:30 hayo bini paikha, bongkha bo 10ta 10:30 phaikha, hwnkhe ang mami song tongo dara, hwnkhe nwng maisa thang sidi. Hwnkhe maisa thani khe nwng kok salai salai thani to onek wngwi thango, news rok edit khlai laikha. Hwnkhe ang nogo to machine tongo no jokhon hwnkhe chwng abo khlai laikha hwnkhe skip wngorok khlai laikha hwnkhe prai 11:15 ba 20, omai 11:30 no chwng masuk gori thik time nai jeba. Hwnkhe a jora hwnkhe no chwng okhorwi thang hwnkhe no, hei, abo mane musuk suino bengma hai kha, hwnkhe chwng bwthaka. Hwnkhe bwthaka hwnkhe borok thangkha, thang hwnkhe borok phano camera khaina chengkha. Hwnkhe dara thwtwi khulugwi phunukha, norok ano siniya da. Chwng wngtwi hai se, sangbadik se hinwi saphano se borok, chwng sangbadik se wngtwi siniya hinwi borok, mane haino sobre satang khaikha ta. Hwnkhe aphuru hwnkhe aphuru jorano gari bai khoroksa phaikha. Hwnkhe aphuru jorano gari bai khoroksa phaikha. Hwnkhe phaikhe bo khe mana khai tongo se puila o. Hwnkhe bukuk nai khe bo bukha hwnkhe tei masa bukha hwnkhe mane abo chwng saisi maya jang jang lama jangwi thangkha. Hwnkhe chwng jang jang lama kharkha, anthani camera footage bo tongo. Jat clear no. Jeta chwng buta phuru bahai khe kharkha, tamo wngkha, joto to tisai maliya. Jema mani chini thani o footage. Abo to khorok bwswk, bunai rok khorok bwswk? Khorok bwswk bolte bora jaga o khorok bwrwi khorok bo mahai rok mano. Bumung rok le mate man rok? Bumung rok to chwng maya. Jagadish Debbarma hinwi khoroksa no bumung mano. Bumung mano, tei bad baki khe chwng nukha sini. Plus chini o jaga o camera o jeta bong chehara bo kajak tongo. Omo hai ta. Chini borok na, borok no, borok bo. Chini borok no, Debbarma. Acha, nwng je bujak hwnmani abo bo jaga o bujak? Phikungo borano, darani helmet bai no, darano ayang baksa ro sopre tong mangnwi, tei masa ano pura direct helmet bai rimani or nangwi kaisle thangkha. Je nongni footage o je norok phunukmani mote ba je norok salaimani mote, norokno rod bai bo bujaknani naikha hinwi samani abo rod bo tubui phaikha. Tongo, abo footage tongo. Tubui phaikha. Rod da hingnai abo kubuk da hingnai. Amo saimaya, latha da, watwi da, chwng abo saimaya. Na, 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 sorno ang romwi se ma sekka. Acha. Amo abo watwi rok tubu hwnwi. Gam pore hwnkhe ang directly oro direct number kwrwi hwnkhe adoksa 100 o call khaikha, 100 number o call khaimani loge loge no patrol party thangkha. Hwnkhe patrol party thangkha khe thang naikha, naimani yakoni aphuru hwnkhe je chwngno bunai, tabuk jeta rom tujakmani miya horo. Bo mane chwng dol hakra hinwi da phaimani kwlai khe, ta phaimani kwlai khe phaiwi mane masa khe phaikhe no kok swngjak khe kharkha. Hwnkhe tei masa thangkha khe masa no, o masa rom tibikha. Mai ta. Da bike ta je chwngno bunai rokni bike tabuk bo spot o khiklaijak tongo. Borokni bike bo tongkha aro no? Tongo, ah jaga no. Norokni bike bo aro no tongkho? Chini bike hwnkhe chwng horo o da bui sok suk sino hinwi ani bara o chwng phone mo daga daga lai kosto kosto khai. Chabi kwrwi. Chabi kwrwi dakha. Mai ta. Bo jaga o party. Abo hwnkhe advisor Chomini Gautam Debbarmani chamber jat a goli o. Acha, nok khe tabuk bom hai justice nai? Na, chwng to kaisa to harassment, chwng mane lama twi himwi si maliya, abse kaisa Agartala ni Chomoni Chomoni o chuwak nwnglai mani. Oborok bo nwnglai tongo, obo hai rok okra chakra rok kisa nai salai bai nang thung, abo to okra wngkha chwng message ma rwo, tai naimani hinkhe ba chini manwi kwmamani chini mobile bai se sob kisu chwng media samung khaio. Abo se ani kainwi, kainwi kwmai thangkha ang khe. Kaisa to ang simple family ya bai ta kok sao, tei khe camera khaio. Abo damni no ta. Hinkhe abo hai rok chwng kiphilwi mana nango. Plus chwng je bujakmani man hani abo to chwng case rwkha. Nagina ta tamo. Manhani bolte abo manhani bo hinjakya do. Main khe direct borok chwngno bwtharna naikha. Bwtharna naikha. Attempt to murder. Attempt to murder. Plus tei tabuk chwng kisa bono mane request, jate proshasonno bo chwng request khaio, jate chini okra rok phaikha phaikha, chini Pranab sir rok phaikha, tei Press Club ni secretary Da Ranjit bo phaikha. Phaikha borok spot o bo thang naikha. Tabuk chini naharmung khe kisa mono jara chwng tabuk sujora khe bad baki borok romjaya kho. Je khoroksa no to romkha. Hwnkhe aboni yagulo chwng tabuk borok da chwngno case riwo tang ri hini, mane attack phano khaima wng tongo. Omo hai ta. Aboni nongni protection nango. Protection nango.